Ustaz undang kiai-kiai to bale ne to maulid. Undang dengan. Ni ndeq napi piaq pengajian leq bale. Pengajian leq bale ndeq boleh. Asyraqal Badru baca. Berzanji baca atau zikir atau apa. Bismillah. Siapapun yang berkorban demi Muhammad, demi agama Muhammad, demi syariat Muhammad, menegakkan syariat Muhammad, maka dia akan mulia nanti di yaumil qiyamah karena dia telah berkorban untuk Nabi Muhammad, di mana Allah telah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq balen, irup napa ndeq Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq diriq ta? Ajaran Nabi Muhammad kita tegakkan atau tidak? Jangan-jangan ketungkulan di sisa lainnya. Papah pegawe anak enjaq. Undang kecimol telu barungan. Masing-masing kecimol 4 juta. 4 juta, 4 kali 3, 12. Sintung sia-sia, bahkan mendatangkan dosa. Papah nundang tuan guru kiai jaq, 50.000 sin selawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha ad-dunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-Mukarramun, dane-dane para asatid, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh yang tiang hormati dan muliakan. Singkatnya, seluruh hadirin, kaum muslimin muslimat, jamaah pengajian yang mudah-mudahan dengan kita hadir di majelis ilmu, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita rahmatnya. Amin. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita ampunannya. Amin. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan ridhonya. Amin. Di kehidupan pelungguh sami saq leq dunia, kemudian lemaq leq alam barzakh, kemudian lemaq malik leq yaumil qiyamah, sehingga mudah-mudahan pelungguh sami tanpa terkecuali beserta seluruh keluarga kita, mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah pengajian rahimakumullah, mari kita senantiasa untuk terus-menerus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai saat ini dan selanjutnya tidak akan pernah untuk tidak memberikan nikmatnya. Terus-menerus pelungguh sami diberikan nikmat. Saq wikanan siq pelungguh sami atau saq ndeq tewikanan lebih lueqan malik. Maka bersyukur hukumnya wajib terus-menerus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian salawat salam kita haturkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih leq bulan mangkin, bulan ie taoq tebije Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala beliau lahir, kelahirannya istimewa. Tatkala beliau lahir, lahirnya ditunggu-tunggu. oleh seluruh malaikat, oleh seluruh jin, oleh seluruh manusia, oleh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena beliau adalah pemimpin semua makhluk. Paling afdal makhluk, paling tinggi derajat makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tatkala menjelang subuh pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, wa qubaila fajrin abrazat syamsul huda. Sendeqman subuh. Waktu sendeqman subuh, ye taun telahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau parek-parek ne subuh. Kari-kari setengah jam en subuh, ye toq lahir Baginda Rasulullah. Artinya apa? Allah Ta'ala ndeqne pilih waktu sendeqman subuh, kecuali waktu selama 24 jam paling afdal adalah waktu sebelum subuh. Ya, jari ilmu ente niki. Paling solah waktu, oleh jam 1, 2, 3, sampai jam ke-24, sejelo semalam, paling afdal waktu adalah menjelang subuh. Ya, toq tiang ngiring teperintah untuk bangun sebelum subuh, melakukan tahajud paling tidak dua rakaat, lalu beristighfar. Kenapa? Amalan yang paling baik sebelum subuh adalah wabil ashari hum yastaghfirun. Orang-orang soleh itu sebelum subuh dia bangun mengatakan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Kembeq ie tu paling afdal. Antara kita dengan Allah di waktu itu tidak ada hijab. Tidak ada penghalang. Maka siapapun yang istighfar, siapapun yang tobat, siapapun yang munajat, siapapun yang istighatsah, siapapun yang berdoa, apapun keinginannya dunia akhirat di saat itu, maka langsung dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung tekabulang. Laguq ie tu paling berat turas papah tu. Ya Allah, keberat. Sekian dedemen, apa naran, bait simbut. Sekian dedemen kapong galeng. Bahkan terkadang salaq mun antuq, bendang senine mun antuq. Ngone-ngone ambun sengam, lain ngase, ndeq ngase seniq, saq lainan ngase. Ndeq tahajud, laguq tures seneng kejut. Masya Allah. Aniki. Maka di sepertiga malam terakhir ada pengumuman dari langit. Pengumuman ini tidak akan didengar kecuali oleh hati yang bersih. Hati yang bersih, hati yang di dalamnya ada rasa. Hatinya yang dalam ada ta'zim kepada Allah. Hati yang sudah bersih, suci. Hati yang selalu zikir kepada Allah. Dengah ke pengumuman saq telu niki. Pengumuman pertama mengatakan, nu kebadaq ni. Ndeq kuah jarengah laguq bace keleq buku kitab. Apa kata pengumuman? Rio selapuq pengumuman oleh langit. Tesampean siq malaikat sendeqman subuh. Apa ni pengumuman pertama? Hal min mustaghfirin. No. Hal min mustaghfirin aghfiru lahu. Adakah leq waktu senien dengan tunas ampun, kampunane dosa? Seolah-olah pengumuman mengatakan, "Eh, penduduk gumi, manusia, turas, pecat, ampunan Allah tebagi." Ane becat, leq sunting sai mele teampunan becat. Mbe haran te gubuk. Mungkin sai becat. Apa nani timuan ni? Hah? Pegonang. Tengonang. Terus? Tekeang. Tegeger. Ketangga. Selapuq ni tumuman, becat. Laguq ternyata malaikat saq ngumuman, "Bangun, bangun, bangun, becat, ampunan Allah, tampunan, mai turas, istighfar, becat." Ternyata sepi. Lepang doang muni. Kok, kok, kok. Atau jangkrik muni. Krik, krik, krik. Ndaraq dois. Gerek doang. Ndaraq dengan dois. Manuk doang. Kukurulu. Nah, manuk ya turas kalah tisiq manuk. Kalah tisiq manuk. No. Tuis manuk jaq. Masya Allah, manusia jaq ia ton elen pemirem. Ya Allah. Akhirna araq sopoq dengan tuis. Ya Allah. Sopoq cerita araq dengan jari waliullah, tangkat jari waliullah, ternyata amalan bangun sebelum subuh, lalu bait wudu, sembahyang dua rakaat, buka jendela, apa-apa unin. Tiang, tiang, tiang. Wah. No. Enggak no ni. Lemaq malik, menu sendeqman subuh, berudu, sembahyang dua rakaat, buka jendela, tiang, tiang, tiang. Malik menu doang, tiang-tiang doang. No. Mun jari wali Allah. Ampun deketuan, apa pun betiang-tiang. Dia meningkat sembahyang bukannya baca Quran atau zikir. Tiang, tiang, tiang. Aneh. Apa-apa ni menjawab, oh karena uah ke ngaji. To sunting. Mut sampean siq tuan guru, sendeqman subuh araq pengumuman telu. Pengumuman pertama, hal min mustaghfirun aghfirullah. Sai mele teampunan dosan, kampunan dosan. Tiang bejawab, tiang. No. Hal min mubtala fa uafi. Sai saq kenyeke mauq ujian cobaan becat, bedoa, ake cabut ujian, ake bebasan oleh ujian, kangkat selapuq ujian. Tiang. No. Masya Allah. Coba. Pengumuman ketiga, hal min muhtajin aqdi lahu. Sain saq bedoe hajat keinginan leq dunia seni kanca akhirat lemaq becat nunas. Tiang. Oh. Seolah-olah dengan apa rengah ke pengumumanmu, pengumuman oleh langit nu, ya pun betiang-tiang. Maka tejawab doa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sekedar kena tiang mele tampunan, tiang mele selametan, tiang mele sampean selapuq keinginan. Kekabulan niki, betiang-tiangan doang. Akhirnya diangkat derajatnya oleh Allah, diberikan hati yang bersih, suci, penuh dengan zikir kepada Allah, ndak peduli dengan dunia ini, diangkat menjadi kekasih Allah, yaitu waliullah. Berkat bangun sendeqman subuh. Ah, cobaan ya bareng nggih. Bangun sendeqman subuh bareh kurang lebih setengah jam, ya jam 4 lah gitu, atau setengah 5. Kalau subuhnya jam 5 kurang sedikit. Nah, setengah jam sudah, ampuq lalo wudu, pesembahyang dua rakaat, buka jendela. Tiang, tiang, tiang. Laguq solene no anu perangenan ni. Oh, araq pengumuman ane, sai mele tampunan, tiang. Sai mele selamatan, tiang. Sai mele tekabulan hajat, tiang. Ya, engkau saq tiang, tiang, tiang. Lemaq aru malik kan, tiang, tiang, tiang. Buka jendela tinjot batu sebelahan. Tiang, tiang, tiang. Sai bempoh. Nah, niki. Ah, maka siapapun yang menjadi waliullah, siapapun orang-orang soleh, pasti dia selalu bangun sebelum subuh. Ye tu tebijang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu yang paling afdal, karena ia manusia paling afdal. Akhir, masya Allah, lahir. Lahir dalam keadaan luar biasa. Pertama, ibunya Aminah bintu Wahab. Tidak pernah merasakan sakit, ndeq nuah be leteng-leteng, ndeq sakit kawoqan, ndeq melinit tian, ndeq bidih-idih. Ane coba, lamun dengan anak laeq berembe kesakit nane. Sakit, isiq sakit lain. Oh. Sakit no. Ane bae ne. Sakit ape ndeq nganak? Sakit. Separo isiq sakit jengken mate. Ane no. Si sakit. Dakaq menunten sakit nganak ndeq pendaq nganak. Aja sakit laguq ampuq doang. Lamun ite mame jaq ndeq tuah ketaoq idap. Nah. Laguq lamun kegitaq dengan nganak, la ilaha illallah, sakit. No, sampun tiang gitaq dengan nganak empat kali langsung. Seninen tiang. Anak tiang empat, dari anak pertama, kedua, ketiga, keempat, saya saksikan langsung berembe kesakit. Berembe ren daraq saq sugul, berembe ren usang saq sugul, sampai paleng. Ane no, sakit. Tapi ibunya Rasulullah tidak. Padahal Rasulullah lahir tanpa darah. Lamun dengan nine nganak ndeq araq daraqan, alias nganak gero, mate wah. Ndaraq olin soalan. Jadi daraq niki ya jadi pemuraq langan. "Tsumma sabila yassarah," kata Allah. Kemudian jalan keluarnya bayi saya permudah. Dipermudah dengan apa? Darah. Maka bersyukurlah lamun nganak bedoe daraq. Sebab lamun nganak ndeq bedaraq, woi digamaq inaq, mati. Seret meret. Bayangan nih, bayangan demen kenenteng. Sakit. Nah. Operasi doang jari. La ilaha illallah, sakit nganak daraq bedoe daraq. Siti Aminah bintu Wahab, ibunda Rasulullah, melahirkan tanpa darah, tapi tidak merasakan sakit. Ndeq naraq irap ni letang, daraq irap bidih-idih. Masya Allah, tenang. Dan beliau keluar, tatkala keluar, keluar dengan cahaya. Isiq menah anak cahaya Rasulullah tatkala lahir sampai istana-istana negeri Syam yang sangat jauh dari kota Mekah, pedas serminan isiq ibu. Pedas. Isiq menah sinar keluar, cahaya yang keluar tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahir. Lalu beliau lahir dalam keadaan sudah dikhitan, sudah disunat. Namun tidak ada yang mampu melihat auratnya karena terbungkus oleh cahaya. Dan beliau lahir dalam keadaan sujud. Lamun ite jaq meletik. Boeq-oeq ite jaq. No, penoq siq daraq, mambu te, masya Allah, mambu daraq. Rasulullah keluar dengan cahaya dalam keadaan sujud, sudah dikhitan dan bau wangi yang luar biasa. Dalam keadaan sujud beliau. Tangan kiri menggenggam tanah, tangan kanan menunjuk ke atas. Itu caranya lahir Rasulullah. Itu menunjukkan bahwa beliau dari semenjak dilahirkan sudah diangkat menjadi nabi dan rasul, akan membawa agama tauhid, la ilaha illallah. Dan tangan kiri menggenggam tanah, artinya agamanya akan menyebar ke seluruh bumi ini, termasuk sampai ke kita. Alhamdulillah. Lalu dalam keadaan sujud, beliau bertakbir kepada Allah, mengucapkan kalimat, langsung bisa bicara, mengatakan, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan Rasulullah tatkala lahir. Lamun ite jaq ben tengaroh. Masya Allah, ben sugul selapuq dingo leq titih. La ilaha illallah. Kenapa? Karena kita lahir tidak dalam keadaan seperti Rasulullah. Istimewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya semua kota Mekah saat itu menjadi bercahaya. Kota Mekah berubah, orang-orangnya menjadi semangat. Manuk, ape juaq, ruang binatang-binatang semuanya bergembira menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk penduduk Mekah. Semuanya, termasuk yang pertama kali mengambilnya dari ibunya adalah kakeknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib membawanya. Setelah lahir dari ibunya, dibawa ke Ka'bah. Di sana diberikan nama Muhammad. Jadi menurut riwayat yang memberikan nama Muhammad kakeknya. Ditanya, "Limadza sammaitahu Muhammadan?" Kenapa engkau namakan cucumu Muhammad? Jawabannya, "Kai yuhmadu," supaya dia selalu menjadi orang yang dipuji dan yang memujinya adalah Allah. Yang memujinya adalah para malaikat. Maka jangan ketinggalan untuk memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu makna kalimat yang sering dibaca sebelum azan. Ya ayyuhalladzi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah, malaikat berselawat, memuji Rasulullah. Berselawat salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita diperintah, wahai orang-orang beriman, berselawat salamlah kepadanya juga. Maka yang pertama kali memuji baginda Rasulullah adalah Allah. Kemudian para malaikat. Seandainya di dunia ini tidak ada yang memujinya, Rasulullah enggak butuh. Cukup pujian Allah Subhanahu. Karena pujian Allah tidak akan pernah sama dengan pujian kita semuanya. Itu kedudukan, ketinggian derajat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya, masya Allah, semua penduduk Mekah bergembira, bersenang. Penduduknya menjadi lebih senang, ekonomi menjadi lebih, apa namanya, lebih baik, tumbuhan menjadi subur. Masya Allah, rumput-rumput menjadi hijau. Kehidupan berubah dengan lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir araq empaman. Sanget siq luar biase endah milu seneng. Masya Allah, aran paman enu Abu Lahab. Coba. Abu Lahab. Abu Lahab itu, masya Allah, juga ikut senang. Gembira, isiq seneng Abu Lahab saat itu begitu diberitahu bahwa iparnya, no, istri saudaranya melahirkan anak laki-laki, dia bangga. Ya, kami keluarga yang hebat. Keturunan kami selalu akan ada laki-laki. Aran jaq laeq lamun dengan jari tokoh leq zaman jahiliyah. Dengan jari tokoh, dengan sugih, ampoq nganak mame, bangga. Diumumkan. Dia menunjukkan keperkasaannya. Hebat. Laguq lamun nganak nine jaq, masya Allah, sedih. Sampai-sampai kanak nine tetalet tiru-piru. Untung ndeq lahir laeq tu. Untung ndeq lahir laeq tu. Ande meto tu lahir leq waktu nu jaq sang tetalet tiru-piru. Itu yang disebut dengan nama wa'dul banat, penimbunan anak-anak perempuan. Riwayat adalah, masya Allah, ndak tanggung-tanggung, Sayyidina Umar bin Al-Khattab sebelum masuk Islam, karena beliau adalah tokoh. Jadi pas nganak nine malu. Nah, itu. Akhirnya, masya Allah, seneng Abu Lahab. Dia punya pembantu, budak. Budak niki manusia saq kanggo teperjual beli. Maraq sampi. Bedoe peken khusus untuk tebeli budak. Budak nine atau budak mame. Saq mame jadi, apa namanya, bekerja leq kebun, leq lamaq, leq ladang. Saq nine jadi rumah tangga. Bahkan, masya Allah, saq nine bau ndaq demen beli kanggo gawe. Tanpa naraq ikatan, saya terima nikahnya. Demen beli wah, hak nie kanggo gawe. Untung ndeq lahir tu. Kan jaq araq peken budak. Molah tebeli terus. Beli ni tejual terus. La ilaha illallah. Berkat Nabi Muhammad semuanya menjadi tidak ada. Alhamdulillah. Seneng Abu Lahab. Masya Allah, budaknya yang namanya Suwaibah Al-Aslamiyah. Suwaibah yang selamat. Suwaibah Al-Aslamiyah. Suwaibah, mulai hari ini kamu tidak jadi budak. Saya naikkan derajatmu. Kamu merdeka. Nggak boleh diperjualkan lagi. Kamu merdeka sudah. Abu Lahab bersedekah dengan satu harga manusia. Piran aji manusia tesunting? Ane coba. Leq Toaq Haji. 20 juta jaq kediq lalo. Lamun tejual manusia te pire ajin? No, ndeq naraq ajin jangke. Tetep raji soal. Siq mahal. Abu Lahab memerdekakan budaknya seolah-olah dia bersedekah dengan satu harga manu siq seneng. Maka-maka Abu Lahab ni, Masya Allah, saq seneng bilang jelo, ya Allah seneng. Waktu Rasulullah masih kecil, kemudian naik remaja, muda, beliau sangat seneng. Sampai waktu menikah juga ikut senang. Karena Rasulullah punya sifat yang sangat luar biasa, yaitu Al-Amin, sangat terpercaya. Ndeq nuah bae berugung, ndeq nuah gaweq nuq lengeq, solah doang gaweqan. Sehingga semua orang Mekah sangat mengidolakan Muhammad. Sangat mengidolakan Muhammad. Sampai suatu hari Ka'bah itu hancur. Hancur Ka'bah dengan banjir. Mu tepiaq malik, rapat selapuq dengan Quraisy. Masih Rasulullah sudah besar, sudah menikah. Masya Allah. Pas dibangun Ka'bah, tidak boleh, keputusannya tidak boleh bangun Ka'bah kecuali dengan harta yang paling halal. Dikumpulkan, Masya Allah, ternyata tidak cukup untuk membangun. Ya pun Ka'bah nu merapat. Nah, mula jaq Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Sehingga siapapun yang pernah masuk ke Hijir Ismail, maka sungguhnya dia masuk ke dalam Ka'bah. Hijir Ismail adalah bagian dari Ka'bah. Itu sebabnya dipageri supaya jangan tawaf di sana. Sebab tawaf melewati Hijir Ismail berarti tawaf di dalam Ka'bah. Tawafnya tidak sah. Sebab tawaf harus di luar Ka'bah. Alhamdulillah, wah ketame Hijir Ismail. Berarti wah ketame Ka'bah. Wah sembahyang leq Hijir Ismail, tokol berdoa zikir, berarti wah ketame leq Hijir Ismail, apa, leq Ka'bah. Alhamdulillah. Mana melet? Melen. Aneh pada lampaq meno. Pada lampaq lalo haji, lalo umrah boleh. Oh, ndaraq kepeng boyaq. Alhamdulillah, saya umrah, saya haji, alhamdulillah lebih dari satu kali. Umrah berkali-kali, gratis. No saya. Kembe araq ilmu. Melen tebeng ilmu no? Melen tebeng adeq saq bau lalo haji kance umrah gratis? Kebeng, ndeq ke pelit, insyaallah. Kebeng ilmu. Melen apa ndeq? Oke, terima ilmu seni. Lamun pada mele, lalo gratis umrah kance haji, lalo boyaq dengan saq mele gratisan de. Ya, mu tiang dait. Dengan saq mele gratisan tiang. Mu kedait, alhamdulillah, mu kelalo gratis tanpa uang sepeser pun. Maraq unin dengan serupiah pecah 1000 ndeq araq. Memang ndeq naraq jaq endah. Aniki. Alhamdulillah. Maka mudah-mudahan berkat kita ngaji semuanya nanti bisa umrah, amin. Semuanya bisa haji, amin. Ya Rabbal Alamin. Mele nu umrah kance tiang? Udah ne kepeng? Belanja doang ongkos ne manara. Apa dan nabung? Tiang berencana insyaallah mungkin nanti di tahun yang akan datang. Nah, insyaallah. Mudahan saraq rezeki terkumpul kance beberapa keluarga, insyaallah. Nah, Tuan Guru Mustamin yang sering berangkat. No, coba ngendeng jaq Tuan Guru Mustamin, gratisan kembeq Tuan Guru. Nah, akhirnya Abu Lahab, masya Allah, senang, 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 senang dengan Rasulullah karena Rasulullah punya sifat yang sangat luar biasa, sangat terpercaya, amanah. Semua orang menitip di situ. Bagaikan Rasulullah rumahnya menjadi rumah penitipan. Tidak pernah sedikit pun khianat, nggak pernah piwal dalam apapun. Sehingga semua penduduk Mekah mengidolakan Muhammad. Waktu bikin Ka'bah, masya Allah, Ka'bahnya nggak cukup modal, hanya dibikin merapat, tebangun, tebangun, bangun, terakhir papah saq toloq Hajar Aswad. Papan saq toloq Hajar Aswad, semua orang kepingin. Hampir perang. Semua kabilah, semua suku, kami berhak, kami lebih berhak, kami lebih berhak. Kalau tidak kami diberikan, perang. Sampai ada tanda tangan darah. Kalau tidak diberikan. Sebab apa? Suatu kehormatan memegang Hajar Aswad lalu menaruhnya. Siapa yang akan menaruhnya? Semua suku, kami berhak, kami, kami, kami lebih tua, tapi kami lebih banyak. Kami, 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 semuanya berkami-kami. Akhir, tidak ada yang berani memegang Hajar Aswad. Kalau tidak, perang itu. Hampir perang. Akhirnya dia musyawarah dalam masjid. Begini saja, kita bikin undian. Apa? Ayo, kita sepakati dulu. Sepakat, sepakat. Siapa yang pertama kali masuk dari pintu ini, yaitu Babus Salam di Masjidil Haram. Siapa yang pertama kali dari kabilah manapun, dari suku manapun, dari kelompok siapapun, yang pertama kali masuk lewat pintu ini, itu yang berhak. Gitu. Semuanya berharap, "Ayo datang, datang." Semuanya sudah kumpul dalam masjid. Siapa datang? Itu datang lewat situ, itu datang lewat situ. Kelompok dia datang. Laguq ndaraq datang ojok tu. Tiba-tiba datang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita. Ndeq ketaoq masalah Nabi Muhammad. Ndeq ketaoq dengan wah rapat. Ndeq ketaoq masalah genting. Tiba-tiba beliau masuk saja lewat Babus Salam. Hah? Aneh, sai dia datang? Muhammad. Datang Muhammad selapuq tekerung, apa araq, apa araq. Side pemenang. Side tame lewan ni. Kami telah membuat begini-begini kesepakatan. Side yang masuk. Semua suku mengatakan, "Siapa itu Muhammad? Siapa Muhammad? Siapa?" Mereka rio bejawab, "Radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin." Oh, lamun ni ajaq rela. Lamun ni ajaq rela, kembeq jujur lalo. Ndeq naraq dengan kecewa isiq. Selapuq dengan demenan. No, angkaq perlu ente ndeq kuat lalo becelamiq berugung angkaq rase gending. Oh, masya Allah. Laguq lamun tejujur, ndeq tuah sakitan angenan batur, ndeq tuah zalimi batur, tedemenan tuah. Ni pade leah ande niniq patuh. Pade leah, pade gubuk, ne, insya Allah, pade andang balen, niniq patuh. Lantaran laeq sekedeq, sekeciq. Lantaran apa nenu? Besalah angen. Lantaran lain pilihan waktu kepala desa. Ini saq menu. Ainal gara-gara iya, padahal dengan jadi kepala desa nia kenoq besiaq. Pade meroq ke semendaq ni, dengan jadi DPR kenoq ite besiaq. Aji apa? Ai. Dengan taeq jari, apa naran, bupati, gubernur, musti dan dia selingkewaq, ji apa? Ai. Oh, laguq umaq side apa nun? Besiaq. Kan ie rugi begelompong. Wah, ndeq tejari nun ni malik te besiaq, dose poroq te. Naudzubillahi min. Akhirnya Nabi Muhammad, semua suku, "Radina bil amin." Kami rela kalau si Amin, orang yang paling amanah di kota Mekah, kami rela, kami rela, kami rela. Selapuq ndeq naraq keberatan. Akhirnya Nabi Muhammad muncul fatonahnya, muncul kecerdasannya. Langsung beliau spontan, "Ayo, mari kita semua." Diambil semua perwakilan dari setiap suku. Diambil semuanya. Bawa selendang. No, bawa selendang. No. Beliau ambil Hajar Aswad dengan tangannya, ditaruh di atas selendang. "Ayo, kamu dari sana." Kamu. Selapuq nopo ngepayu. Ini kecerdasan yang luar biasa. Akhirnya semua kabilah yang tadinya hampir perang dapat kebahagiaan mengangkat Hajar Aswad. Semakin Nabi Muhammad dielukang, bengaq dengan. Ndeq ke badeq meni solusi. Andin ie enten temikir oleh oneq ndeq sampai perang. Hebat Muhammad seni. Cerdas Muhammad ini, pinter Muhammad ini, hebat Muhammad. Semuanya bilang hebat, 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 termasuk Abu Lahab. Maka Nabi Muhammad tatkala berumur 40 tahun, diangkat menjadi nabi dan rasul, mengumumkan diri untuk menjadi rasul dan membawa agama untuk menyembah Allah yang satu. Tiba-tiba saq oneq mule demen, mule elu-elukan Muhammad, mule favorit Muhammad, ngoneq-ngoneq pelai. Masya Allah, rara, akhirnya menjadi benci semuanya. Cobaan berdakwah Baginda Rasulullah, termasuk Abu Lahab. Isiq benci, isiq gedek, isiq kenyering. Nah. Ane, Masya Allah. Abu Lahab, dengan gedek. Sampai-sampai Abu Lahab enggak-enggak cita-cita ne meniru. Berembe enten adeq agama Nabi Muhammad engkah tao berlaku. Berembe enten Muhammad adeq mate isiq. Nusi jahat. Sampai-sampai wah piaq sumur Abu Lahab leq julun bale. Sumur dalem. Ampoq noloq batu leq pinggir. Ampoq ne oloq ane ape aran nu doro-doro leq julu. Ampoq lalo suruq anaken, empoh Muhammad, suruq jangoq sakit keni. Oh ni. Tetu Nabi Muhammad, karena itu keluarganya. Masalah dia mau beriman atau tidak, nggak masalah, itu keluarga. Demen tebaraq kena sakit, sakit paman de, ada jengok basen. Oh, nggih. Langsung Nabi Muhammad bergegas. Hei, dateng leq julun halaman, wah saq kari pire langkah ing ke delem leq sumur nu. Abu Lahab wah jap, nane jaq, nane jaq, nane jaq, nane jaq. Testop siq malaikat Jibril. Stop, Muhammad. Ndeq tetu sakit tie paman. Laguq toloq, kembeqen leq julune tie sumur. Lamun negeri langsung batu tie siq tenter. No, ane ketele. Tahu begitu, kembali Muhammad, ah, burung ke jangok menu jaq. Ternyata mu noloq karan. Tulak, kari sekediq. Ape, Cak? Sakit. Aduh, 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 Cak. Sakit gini, Cak. Tulak. Ndeq ketan, ndeq gitaq malaikat Jibril siq, ape aran, Abu Lahab. Ndeq gitaq malaikat Jibril. Tulak. Ndaq tulak. Muhammad nggak tulak. Mun tures tanpa sengaja nia. Ndaq tulak gaya ruah. Nia tong kejebruk. No, nia lupaq, nia sendiri tepiaq lupaq siq Allah Ta'ala, kembeq melet ade saq Muhammad tulak ke laguq nia ndeq sadar pelai muq nia ketelo. Geriq Nabi Muhammad pergi. Tulung kanak. Tulung kanak. Anak kembeq geriq kanak. Tepentunan anjah, de niniq kendait. Tepentunan anjah. Bawaan anak malik. Tutuq no anjah, romboq ya anak. Malik teromboqan anjah due, de niniq malik. Sekin dalem. Kembeq tanah teperintah siq Allah Ta'ala, bedalem, bedalem. No, telelaloq neni. Malik teromboq telu anu anjah, sampai bih anjah seke dalem. Teromboq siq tali, bih tali seke dalem. Sampai nyekuq to dalem gumi. Ape unin? Muhammad doang itu tulung keni jaq unin. Ah. Kembeq nah. Iya. Pecat Muhammad doang ni tao tulung. Anak, empoh Muhammad, baraq, eke ning maaf. Eke tobat, pokok bau tulung ke, eke turut, pokok bau tulung ke leq sumur ni, langsung ke beriman. Ye unin karing. Onggi pelai anak malik. Maaf, amaq kengah salaq meni, meni, meni. Lamun ye bau tulung yang beriman. Rengah kata beriman, Rasulullah semangat. Ndeq naraq jari musuh soal kan? Ndeq jari penghalang. Dia mau beriman, benar. Begitu katanya, ya, ayo kalau begitu. Masya Allah. Akhir Rasulullah, beta pamat nih dalem. Akhir, Masya Allah, Rasulullah hanya menurunkan gadingnya, tangannya. Nih demak iman. Baru anjah sekian anjah, tali sekian tali seke dalem. Demen gading Rasulullah jaq, mungkin dait. Mun tantu. Aneh. Iman Nabi Muhammad belo apa tanaq nu suruq taeq? Tanaq suruq taeq, taeq. Rrrr, taeq. Masya Allah. Dateng-dateng atas. Terima kasih Muhammad. Lah, hebat seher Muhammad tu ni. Yuk, karena beriman. Oh, kembe yang beriman jok dengan tukang seher ni. Tukang seher ni karing. Hebat ilmu Muhammad. Mbe te beguru saq meni nu ni. Seke ndeq mele mati. Ane coba. No, waktu tulung. No, siq telan saq aran Abu Lahab. Muq mate waktu perang Badar. Jerih mate terus. Mate jaq meno tesiksa. Orang kafir, musuh Nabi, penghalang Nabi, pembenci Nabi. Tesiksa leq dalem kubur. Nah, Masya Allah, menyakiti Nabi. Secara fisik juga menyakiti Nabi. Pokok ndeq keruan gending no ane. Dia yang mengajak orang untuk memerangi Nabi Muhammad, tesiksaan. Maka Abu Lahab timpian si Abdullah bin Abbas, eh bukan, si Ibn Abbas. Timpian, Masya Allah, deketuan, berembe gadane meton. Lelah kuah tegitik. Panas. Kembe, ya. Jari musuh Nabi, nemenu menendeq mele mati. Laguq terus, laguq Masya Allah, Abu Lahab tebeng kemuliaan siq Allah Ta'ala. Setiap malam Senin, jelo Senin, tebeng istirahat siksa, mun tebeng nginem uleq jari-jari. Sugulai uleq ranggot ime. Mbe uleq mauq sani? Kan side musuh neneq, musuh Rasulullah, pembenci Rasulullah, orang kafir, gak mau ajakan Rasulullah, mbe uleq mauq? Ternyata Abu Lahab menjawab, dakaq kerja jari musuh neneq, musuh Allah Ta'ala, benci kepada Rasulullah, laguq Allah Ta'ala ndeq nuah lupaq enten saq seneng laeq deme lahir Nabi Muhammad, ie siq tupaq. Ane coba. Gara-gara saq seneng laeq ente lahir Nabi Muhammad, isiq seneng jangke besedekah siq sekeq manusie, ndeqn telupaq siq Allah Ta'ala, muq tebeng nginem uleq jari-jari ke setiap malam Senin, jelo Senin. Muq berembe kira-kira dengan saq cinta jok Muhammad, beriman kepada Muhammad, mengerjakan agama Muhammad, mun seneng, mun perohan Nabi, mun piaq maulid, piaq pengajian, gorok sampi, manuk beni, undang dengan, santun dengan, mun berembe entene tebales siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq seneng laloq jok Nabi Muhammad. Angkaq bismillah temaulid. Bilang jelo temaulid. Tiang di pondok, alhamdulillah, seluruh wali santri saya kumpulkan. Kita kan maulid, bukan istilahnya kecil-kecilan. Pelik-pelik ah. Bila perlu tegorok sampi ah dua telu. Ngumpulan pada 500.000. Masya Allah. 500.000, ada yang ngumpulan sejuta. Ambo ikut, saya ajak semuanya. Ayo, tiang juga yang mengajak ikut. Terus, insya Allah nanti tanggal 12 Rabiul Awal, boleh lito ngaji jok tu bekelor selapuqan, insya Allah. Oh. Kita akan maulid, menggambarkan apa? Kita nampakkan gembiranya kita akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun Abu Lahab seneng demen jok Nabi Muhammad, mau pertolongan Allah gara-gara Muhammad, apalagi ite saq jari umat. Angkaq ndaq pelit laloq piaq maulid. Ni piaq maulid cukup siq nasi kotak. Cukup siq jaja kotak. Isin, Masya Allah, belian aiq, demen aiq seke menemu telu jaja. 2.000, 2.000, 2.000. Dua empat enem, ni 1.000. 7.000 siq maulid. Ane neq kaji. Menu aran kepelit jok Nabi. Ya cinta ne jok Nabi. Bila perlu kita korbankan seluruh due karaq ate. Kenapa? Nabi yang akan membukakan kita pintu surga. Nabi yang akan memberikan kita syafaat nanti di yaumil qiyamah. Angkaq silaq, ndaq pelit-pelit. Maulid ke leq bale ni masing-masing. Gorok ke sampi, gorok ke bembeq, undang dengan bekelor. Nyerang baca selawat, selesai wah. Baca asyraqal atau apa, berserakal doang. Baca berzanji boleh, nggak apa-apa. Oh, bercita-cita ke bismillah. Bos nina, mai, ni araq kepeng 10 juta, mai tebeli empung sampi dua. Mut suruq dengan segubuk ni, berserakal leq balen, selesai wah. Sebagai cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ane lamun ne pelit-pelit ojok Nabi Muhammad, jaq ape? Oh, Abu Lahab, pembenci Rasulullah. Yang Al-Quran menjadi dalil bahwa dia masuk neraka. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Laguq dakaq menu, malam Senin mauq keringanan siksa, tebeng nginem oleh iman. Sugul laeq oleh iman. Berkat saq seneng ojok Nabi Muhammad. Mau berembe baite. Seneng jok Nabi Muhammad? Ndeq kena seneng doang lamun ndaraq bukti. Aneh. Undang ustad-ustad, undang kiai-kiai, to bale ne to maulid. Undang dengan. Ni ndeq napi piaq pengajian leq bale. Pengajian leq bale, ndeq boleh. Asyraqal Badru, baca. Berzanji baca atau zikir atau apa. Bismillah. Beng dengan ngelor. Ni apa ni? Ni gawen Muhammad, ni rohan Nabi Muhammad. Rohan Nabi Muhammad, dia menulis beng amplop pada benar 100.000. Wah. Mula seneng laloq jok Nabi. Terus sebeng wah. Nah, kemben. Uni wayan andin Nabi Muhammad nane dateng. Apa-apa unin aja denan milik nyawa ni. Nggih sila. Dengan Muhammad. Ndeqn pau pada nyawan tisi kerupuk saq neket leq sandal. Masya Allah. Nah, kalau mun pikir-pikir jaq, siapapun yang berkorban demi Muhammad, demi agama Muhammad, demi syariat Muhammad, menegakkan syariat Muhammad, maka dia akan mulia nanti di yaumil qiyamah karena dia telah berkorban untuk Nabi Muhammad, di mana Allah telah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki enten te maulid. Jadi pira-pira due karae, Masya Allah, ebihan untuk maulid belum seberapa ketimbang syafaat yang nanti diberikan sebagai tiket masuk surga. Mele? Mele? Ane biran ni maulid tete beli-beli ah. Pada sejuta bau ni. Ah, lueq ne bos-bos tete ne. Pada sejuta, gorok sampai 10 tem bau. Bahkan, Masya Allah, undang fakir miskin se-Kecamatan Janapria bau. Bantu dia. Dan di antara juga, bukan itu saja, di antara cara membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menghidupkan ajarannya. Salat berjamaah berembe sida. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah salat sendirian. Milu te pendeq berjamaah. Jangan-jangan, Masya Allah, kelaiq besenina semama, ndeq noh jadi imam semama. Ndeq noh berjamaah kance semama. Sekedar saq berjemaah doang. Berjamaah ndeq nuah, berjemaah aja tetap. Berembe. Bawa ne pendeq jadi imam semama. Senina te endah tiraq berjamaah, Masya Allah, milina pandi. Separo Masya Allah, ane te berjamaah, gemes. Atau semama tiraq, silaq. Jadi de imam juluq sekali, dakaq kendeq tao. No. Hidupkan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq diriq jari semama, leq diriq jari senina, leq diriq jari anak jari, berembe ite jok anak jari, berembe leq balen, irup ne pendeq Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq diriq. Ajaran Nabi Muhammad kita tegakkan atau tidak? Jangan-jangan ketungkulan di sisa lainnya. Papah pegawe anak enjaq. Undang kecimol telu barungan. Masing-masing kecimol 4 juta. 4 juta, 4 kali 3, 12. Sintung sia-sia, bahkan mendatangkan dosa. Papah nundang tuan guru kiai jaq, 50.000 sin selawat. Kebalik neni. Ndeq no melet selawat lueq-lueq, ndeq kuah ngendeng. Ndeq perlu selawat kebedoeng kekepeng, laguq lemung tebeng, ndeq kenolaq. No, ndeq kenolaq endah. Ya, manusia jarin. Mun tebeng, terima kasih. Mun ndeq, ndak masalah. Mun tebeng mangan, ngelor, ndeq masalah, lueq meng kele bale. Ya kan? Tujuan kita bukan mangan nginem, bukan amplop kepeng benang. Tujuan bagaimana hidup Nabi Muhammad dalam diri kita, keluarga kita, jamaah kita, masyarakat kita. Masalah nu salainan nu jaq, dulang pengeloran, bonus saran nu jaq. Sebelum mendapat hadiah terbesarnya nanti di yaumil qiyamah, yaitu berupa surga. Nah, ni sepale lalo, papah gong beleq, kecimol jaq bani, 5 juta siq ngundang. Masya Allah, papan tuan guru jaq dateng kuris anak naraq, Masya Allah, selawat ustad-ustad 5.000, 2.000 bahkan. Ane coba. Untuk agama ndak berani korban. Untuk kehidupan dunia yang hanya sia-sia, bahkan mendatangkan dosa. Lalu ngiring jangke ndeq sembahyang zohor, asar, maghrib, isya, subuh. Lueq dengan ndeq sembahyang isin, sai paling beleq dosen, penggawe. Yo, ye penyebab. Penggawe. Laguq dakaq menunten pidatoang apa unin, kedoakane. Due-due engke aku, gawe-gawe engke aku, maka te beli anu nin ngeraos. Tedoke. Ye tok puas uni. La ilaha illallah. Sekat penasehat. Papah mati jaq tuan guru doang teboyaq. Tuan guru doang teboyaq. Masya Allah. Tedoa siq Tuan Guru. Laguq doan Tuan Guru ni sampai kembe. Nia mental doan. Kelis ni siq doa. Kembe. Nia sendiri ndeqman solah. Nia sendiri ndeqman solah. Sembahyang ndeq. Sembahyang bae mumele. Bejumat itah. Papah mate jaq. Undangan Tuan Guru nu. Nah, ya pok ni ndeq ketungkul laloq siq dunia seni. Temate jamaah inget Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh, mukah pajar, maulid ke bilang balen masing-masing. Apa jaq isiq tao. No. Pira jaq ruah rizkin, bismillah, undang dengan. No, tiang biye pok kedemen, masya Allah. Luar biasa. Seneng tenu, masya Allah. Bi uleq dateng seneng telemut pegawe Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ia lantaran mau syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lemaq ngaji maulid, lemaq ngaji maulid kali telu pengajian maulid, maulid, maulid doang. Mula jaq jauq ke dulang uleq balen pada sikit-sikit. Ya, ndak masalah. Kena ni Ustaz Aleh, Ustaz Aleh. Ni aku 5 juta pengajian, salemaq. Beliang impung sampi, suruq dengan bekelor lapuq netuh. Hai Allah, kembeq cinta laloq ke jok Muhammad. Kenapa? Cinta tidak hanya sekedar diucapkan, tapi cinta itu adalah pengorbanan. Ya. Ya, ini. Ani nggih. Ani bian wah ni. Lemaq tengah ngaji maling nggih. Mohon maaf tiang tadi telat, tiba-tiba sakit perut tadi itu, la ilaha illallah. Nyalaq teni jaq nane. Laguq alhamdulillah bau tengisi walaupun saq sekedi. Jadi pengajian teni, pengajian bagaimana menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dengan cinta tersebut kita betul-betul ngiring taat nurut ojok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan satu harapan, mudah-mudahan eraq takuq jari umat Nabi Muhammad, mauq tebeng syafaat. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim wa majjid ala sayyidina wa maulana Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wa jama'na bihi fi kullil atwari wa ala alihi wa sahbihi anir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba rasulik. Allahumma rzuqna hubba rasulik. Allahumma rzuqna husnal mutaba'ati lahu zahiran wa batina. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afdala ma jaza nabiyyan an ummatihi. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Sekian dan demikianlah, kurang lebihnya tunas ampura maaf. Matur tampiasih, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.